Tere tulemast taas minu videokursusele. Minu nimi on Jan ja mulle meeldib geomeetria. Üks põhjus, miks mulle geomeetria meeldib, on see, et sa võid võtta mõned täiesti koolist tuttavad geomeetrilised objektid, nendega natukene mängida ja avastada nende vahelt täiesti uusi seoseid. Ja täna ma tahan teile näidata niisugust asja nagu kolmnurka, mida küll teeksid kõik geomeetria õpetajad, kui oleks kolm nurki. Ma joonistan kohe nende külgede pikendused ka ära, sest meil läheb neid natuke saja pärast vaja. Ja joonistame sellele kolmnurgale kõrguste lõikepunkti, ehk siis joonistame kõigepealt ära kõrgused. Ja me juba teame, et nad lõikavad ühes punktis. Ja märgime siis ära selle kõrguste lõikepunkti. Olgu siis see punkt H. Ja joonistame sellele kolmnurgale ka ümberringjoone. Nii. Ja ootame selle kõrguste lõikepunkti peegeldust ühe külje suhtes. Võtame siis peegeldust tööriista, võtame selle märgimisele punkti ja peegeldame teda näiteks küljest AC. Ja mida me näeme, on see, et see kõrguste lõikepunkti peegeldus küljest satub siia ümber ringjoone peale. Ja see ongi minu seekordse ülesande sisu. Mõelda välja, miks kõrguste lõikepunkti peegeldus kolmnurga küljest on kolmnurga ümber ringjoone. Võite sellega mängida, näete, mis iganes kujul see kolmnurg siis ka ei oleks. Ikka satub see lõikepunkti peegeldus kolmnurga ümber ringjoonele. Ja see on nüüd see koht, kus ma palun teil selle video natukeses kiinni panna. Mängige GeoGebra töölehega ja proovige välja mõelda, miks see kõrguste lõikepunkti peegeldus satub ümber ringjoonele. Head nuputamist teile ja kohtume mõne hetke pärast. Ja tere tulemast tagasi. Ma loodan, et te olete minu geomeetriakursusest nii palju juba nüüdseks õppinud, et tunnete ära, et see on tegelikult ülesanne sellest, et neli punkti on ühel ringjoonel. Ehk siis me peaks tegelikult tõestama, et A, B, C, H prim on kõõl nelinurk. No, ma joonistan selle kõl nelinurga puuduvad külge kah ära. See H prim ja H A. Ja peatlema, kas need neli pühel ringjoonel. Me teame selle tõestamiseks kahte põhilist meetodit. Me võiks proovida tõestada, et kaks piirdenurka, mis mingisugusele kõrule toetuvad, on võrdsed. Või siis me võiksime proovida tõestada, et selle nelinurga vastasnurkade summa on 180 graadi. Ja kui te natukene mõtisklete ja proovite otsida siit võrdseid piirdenurki, siis see ei taha nagu väga hästi õnnestuda. Aga samas on meil olemas kaks üsna loogiliselt omavahel seotud vastasnurka, mille summa väärtust võrdsus 180-ga võik proovida tõestada. See on siis nurk ABC, CH'A. Ja miks see võiks olla nagu hea on see, et see nurk CH'A, me teame selle kohta midagi. Me teame, et kuna H ja H' on sirge AC suhtes meetrilised, siis tegelikult nurk CH'A on võrdne nurgaga AHC. Seega algses kolmnurgas, mida me tegelikult peaksime tõestama, on, et nurkade ABC ja AHC summa on 180 graadi. No, joonistame need nurkade suurused siia ära ka. See on 76,39 graadi ja AHC on siis 103,61 graadi ja tõepoolest nende summa on 180 graadi. Nii et nüüd siis võiks mõtiskleda, miks nende kahe nurga summa igas kolmnurgas on alati 180 graadi ja selle peale oleme me siis muulgas ka ära näidanud, et A, B, C ja H prim on kõõl nelinurk, sest tõepoolest CH'A on sama suur kui AHC. Nii et selle koha palun ma teil jälle selle video kinni panna ja mõtelda natukene, miks nende kahe nurga summa on 180 graadi. Ja vihjeks ütlen ma siis nii palju, et ilmselgelt selle näitamisel tuleks kasutada seda, et meil on siin tegemist kõrguste lõikepunktiga. Ehk siis AH, BH ja CH
on siis tegelikult kõik selle kolmnurga kõrgused. Nii et mõtelge, kuidas te siis sellest oskate tuletada nende nurkade summa võrdust 180 graadiga. Pange see video siis natukeseks selle kinni, mõtisklege ja kui olete midagi välja mõelnud või tahate vihjet, tulge tagasi. Head nuputamist teile! Ja tere tulemast tagasi! Katsume siis mõelda, mida meile annab see, et meil on selles kolmnurgas kõrgused. Ja ega see meile muud ei annagi kui seda, et need vastavad sirged on külgedega risti. Ja märgime siis need lõikepunktid maha ja märgime need täisnurgad siia ka peale ära, siis on selge. Nii. Me saame siis vastavad täisnurgad siia. Ja kui me seda pilti nüüd natukene vaatame, siis me näeme, et näiteks need nurgad BDA ja BEA on ühest küljest mõlemad 90 graadi, see tähendab võrdsed, ja teisest küljest nad toetavad mõlemad lõigule AB, mis tähendab seda, et meil on olukord, kus ühele lõigule toetub kaks võrdset nurka. Ja me teame, et see tähendab seda, et need neli vastavad punkti B, D, E ja A on ühel ringjoonel. Märgime siis selle ringjoone kama. Ja milleks see kasulik on, see annab meile paljud teiste nurkade võrdsusi. Ja mida me hetkel tahaksime? Me tahaksime midagi öelda nurga kohta, mille üks tipunurk on B. Noh, me ei saa siit praegu väga palju teada ABD kohta, noh, ja küll me saame teada, et ta on 180 graadi miinus DA, aga DA-st ei ole meil jälle eriti palju kasu. Aga me saame teada midagi nurga EBD kohta. Ja see on siis üks osa ABD-st. Ja me saame EBD kohta teada, et see on võrdne EAD-ga, sest need on piirde nurgad, mis toetuvad lõigule AD. Ma võtan selle nurga siit maha ja märgin maha, et EBD võrdub EAD-ga. No, mõlemad on siis praegu 44,87 graadi. Nii, ja selleks, et öelda midagi ABC kohta, peaksin ma veel saama mingisuguse seosega ABE jaoks. Ja selle jaoks me kasutame ära seda, et ka CF on kõrgus. Nii et CFB on 90 graadi ja CEB on 90 graadi. Ja need on siis kaks võrdset nurka, kaks 90 graadist nurka, siis CFB ja CEB, mis mõlemad toetuvad lõigule BC. Ja see tähendab seda, et ka punktid B, F, E ja C on ühel ringjoonel. Ma joonistan selle ringjoone ka siia ära. B, F, E ja C on ühel ringjoonel. Ja see nüüd tähendab seda, et see nurk A, B, E, noh, mis on muulgas võrdne F, B, E-ga, on võrdne F, C, E-ga. Eks ju? Sest need mõlemad nurgad F, C, E ja F, B, E toetuvad selles ringjoones lõigule FE. Ja märgime siis selle võrdsuse ka maha. Nii. Kohe tõstan ta natukene paremini välja, et oleks näha. Nii. Hästi. Nii, ja vaatame siis, mis me saanud oleme. Me oleme saanud, et ABE on võrdne no, F või ütleme HC A-ga. Ja me oleme saanud, et EBC on võrdne CAH-ga. See tähendab siis seda, et ABC, kui nende kahe nurga summa, on siis võrdne HCA plus CAH. Aga HCA, CAH ja AHC on kolmnurga AHC kolmnurka. Ja seetõttu on nende summa 180 graadi. Aga see on täpselt see, mida meil oli tarvis tõestada. Meil oli tarvis tõestada, et AB plus AHC on 180 graadi, nüüd me siis jagasime ABC kaheks tükiks, mis siis osutusid vastavalt kolmnurga AHC teisise kolmandaks nurgaks. Seega me oleme siis näidanud, et ABC plus AHC on kokku 180 graadi. Ja seega siis punktid A, B, C ja H' asuvad ühel ringjoonel.
Ja nüüd on küsimus, kas sellega on ülesande lahendatud või on meil siin ülesandes veel mõni juhtum, mida me veel ei ole läbi vaadanud. Ja osutub nagu tegelikult üsna sagelike meetri ülesannetes, et kui mõni asi läheb kuskile mingist joonest teisele poole või läheb kolmnurk näiteks nürinurkseks, siis see arutluskäik, mille me just läbi tegime, enam ei kehti. Ja praegu siis ülesandes on siis nõnda moodi, et kui me tõmbame selle kolmnurga nürinurkseks, siis me näeme, et nurkadega tekib tohutu segadus ja see arutelu, mille me just läbi tegime, ei ole enam õige. Ja see tähendab seda, et selleks juhuks peame me siis uue arutelu tegema ja ma võtan need nurgad ja need ringjooned, mis me siin praegu leidsime, maha. Nii, ma jätan need täisnurgad siin alles. Nüüd siis järgmine ülesanne, mis siis teile jääb, on mõelda välja, miks ka sellisel juhul, kus mul on tegemist nürinukse kolmnurgaga, jätkuvalt selle kõrguste lõikapunkti peegeldus sirgest AB asub kolmnurga ABC ümberringi. Me näeme, et see kõrguste lõikapunkt ise läheb kolmnurgast välja, aga sellegi poolest tema peegeldus jääb siia ringjoone peale. Nii et pange siis palun see video jälle korraks kinni. Mõtisklege natuke ja proovige aru saada, miks selle ülesande väide ka nürinurkse kolmnurga puhul edasi kehtima jääb. Head nõputamist teile ja kohtume natuke saja pärast. Ja tere tulemast tagasi. Kui te natuke mõtlesite selle nürinurkse juhtumi üle, siis ma loodan, et te panite tähele, et see on tegelikult selle teranurkse juhtumiga päris sarnane, ainult selle vahega, et kui me enne jagasime kaheks tükiks nurga ABC, siis nüüd on kasulik jagada kaheks tükiks nurga AHC. Ja selleks, et see sarnasus paremini välja paistaks, ma kustutan siit ära need nurgad, mille GeoGebra mulle 270 graadiseks joonistas ja ma panen siia tagasi need 90 graadised nurgad. Nii. Ja teeme selle pildi natukene paremaks ka. Nii. Ja nüüd on meil siis jälle kord olukord, kus nurgad HFA ja HEA on 90 graadi ja toetuvad nüüd lõigule AH, mis tähendab seda, et HFE ja A on ühel ringjoonel. Nii. Ja samamoodi, nagu ennegi, me saame nüüd sellest kõrnelinurgast teiste kasulike nurkade võrdust. Ja samamoodi nagu enne, me siis võime panna tähele, et EHF on võrde nurgaga EAF, kuna nad mõlemad toetuvad lõigule EF. Ja joonistame selle nurkade võrdsuse siis ära ka. Olgu see EHF ja EAF mõlemad siis praegu 36,83 graadi. Ja teisest küljest me siis teame, et kuna HDC ja HEC on mõlemad 90 graadi ja mõlemad toetuvad lõigule HC, siis on punktid HD, E ja C ühel ringjoonel ning jällegi me näeme nüüd, et nurk DHE on võrdne nurgaga DCE, ehk siis AHE on võrdne nurgaga DCE. Ja märgime siis selle võrduse ka siia maha. THE, mis on siis 35,39 graadi, on siis võrdne nurgaga DCE, mis on siis samuti 35,9 graadi. Ja täpselt samamoodi nagu enne, me siis näeme, et nurk AHC on siis sama suur kui nurkade CAB ja BCA summa. Ning järelikult AHC plus ABC on siis kokku 180 graadi, sest see on siis võrdne nurga ABC sisenurkade summaga. Ja see tõttu jällegi ABC plus CH'A on 180 graadi ja need neli punkti on ühel ringjoonel. Nii et me oleme siis
teinud ära nii teranurkse juhu kui nürinurkse juhu. Ja tegelikult siin vahel veel täisnurkne juht on tegelikult lihtne. Selle pärast, et siis on meil kohe selle nelinurga vastasnurkade summa 90 plus 90 180 kraadi ja järelikult need neli punkti on ühel ringjoonel, sest kõrguste lõikepunkt langeb siis selle täisnurkse tipuga kokku. Seega me oleme kõik võimalikud juhud läbi vaadanud ja näidanud, et kui peegeldada kolmnurga kõrguste lõikepunkti ühe külje suhtes, siis see peegelduspunkt satub kolmnurga ümber ringjoonel. Ma loodan, et see ülesanne meeldis teile ja kohtume teiega järgmises ülesandes.